huvialad kultuurikest, kus inimesed põhimääras. Ja sama põhjusel, miks ka lasteaedade hoolekogud või põhimäärased on, mis täna hoolekogud on sinilinnu põhimäärus ja täpsustada siis ka sinilinnu hoolekogu töö. Muud osas siis oli muus ja palud elakehtis. Nii, on küsimusi. Ma olen siis juba linnavalliku määruse projekti elu uurjalikult põhimäärus sinilinnu põhimäärus muudatud, et hääletusel, kes on meile kooskõlu käega Nii, 16 poolt vastu ära pole, kui ta olukordis koha, seega on määrus.